Dduw nef a deiar, tragwyddoldeb ac amser. Yr un sy'n llond pob lle ac yn bresennol ym mhob man. A'r un sy'n agos atom y foment hon, a phob moment a fi ac a fydd. Cyflwynwn ein hunain i ti ar ddechrau blwyddyn newydd, gan ddiolch am dy ffyddlondeb ath gariad ar hyd y flwyddyn anodd a aeth heibio. A chan edrych ymlaen yn obeithiol am dy arweiniad ath gymorth i ni eto drwy'r flwyddyn newydd hon. Rydym ni yn dy ddwylo di, ac i'r dwylo hynny y cyflwynwn y flwyddyn hon a'r cyfan a ddaw gyda hi. Gan weddio a gobeithio y bydd yn flwyddyn olau a charedig i dy blant ym mhob man. Cyflwynwn ein gweddiau yn enw'r cariad a ddangoswyd i'n byd yn Iesu Grist, ac ar ddechrau blwyddyn newydd, ymddiriedwn ein hunain o'r newydd i ofal y cariad rhyfeddol hwnnw. Amen.